Ŋäcni nɛmɛ gɔaa mäthdä. I̱ thilɛ ram mi luäŋ rɔɔdɛ kɛ käm raar rɛy rikä min tëë thi̱n kä rɔadɛ ci ma Kuäär ni Yecu. Ɛ jɛn ɛ ku Kuäär ni Yecu kɔl jiökä ci kɛn diaal duer kä pɛnkɛ ɛ cäk kä gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth. Ji̱ Rom cio̱k 3 ri̱n 23. Kä jɛn ɛ kuɔc jɛn ɛ lar bä kä Ji̱ Rom cio̱k 6 ri̱t 23 inɛ. Ni mëë ŋutkɛ, ɛ ŋut kɔn rɛy dueeri cu Yecu li̱w kɛ kui̱dan. Mi jiɔc ɣöö ciɛ ɣöö tëëkɛ mi gɔaa mëë ca la̱tni, ciɛ ɣöö can Kuoth pal, ciɛ ɣöö i̱ can muc thöp. No. Ɛ ɣöö Kuäärä Kuoth nikɛ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ kɛnɛ puɔ̱th baaŋädɛ kärɔa ɛ jɛn tekɛ ca̱r rɔ. Kä ɣöö bɛ ji̱ bä luɛl, bɛ ji̱ bä ka̱m raar gua̱a̱th in ti thi̱n. Kɛ ɣöö bi cɛ ji̱ ka̱m raar gua̱a̱th in ti thi̱n bi kulɛ wä jiɛɛn kɛ ɣöö gua̱a̱th in rum yɛn thi̱n yɛn ɛ Kuoth ɛ tëëkɛ ti bi tuɔɔk. Ri̱wdan ŋäcɛ ni ɣöö ci Kuoth ɛ ka̱m raar gua̱a̱th mi cɛ ji̱ ka̱m raar thi̱n. Mɔ ci bä rɛy Kuɔth ɛ ɛn ɣöö ŋu mi ci bä jek mi ci Kuoth ɛ bä ka̱m ji̱ kui̱c kɔn. Ci rɔm a thiec ɛŋu la lar Kuoth mɔ ram mi ci bä rɛydɛ ram mi nyɔk ni jɛ kɛ dap. Ɛŋu lar Kuoth mɔ ɛn ɣöö ram mi ci bä rɛydɛ ram mi ca nyɔk ɛ cak ɛ nyɔk ci ciaŋ ɛmɛ wal thuuk. Ɛ ci nɛnɛ ci ciaŋ pay tuɔɔk cɛ jek. Ɛn ciaŋ pay tuɔɔk ɔ ciaŋ diɛt. Mi ci bä rɛy Kuɔth tëëkɛ ti bi tuɔɔk kä ji̱. Mɛ nhiam mi ci Yecu ŋäth ɛ ciɛ jek ɛn ɣöö ɛ thuɔ̱k ɛ Kuoth ɛmɛ. Ɛ ci Yecu cɛ li̱w kɛ kui̱ tëkädu. Mi ciɛ ŋäth ɛn ɛmɔ ɛ ciɛ jek i̱ thuɔ̱k. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ tëëkɛ ti bi tuɔɔk kä ji̱ mɛ nhiam bi päl dueeri cu tuɔɔk. Ba dueerku ba kɛ cu päl, ba dueerku ba kɛ cu päl kɛ ɣöö ci la̱t in ca la̱t. Ci jek jek i̱ thuɔ̱k. Rɛwdɛ mi ca dueerku päl bi Kuoth ji̱ moc ka̱m tëkdɛ. Mi cɛ ji̱ ka̱m tëkdɛ kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn bi lät in cual i̱ lät cuŋni ti ji̱n kɛ kööt kän tɔ̱ bikɛ kulɛ wä ben. Mi ni wä kä Baibul. Cɛ lat ɛnɛ kä Ji̱ Rom cio̱k 10 min ɛ riet 9 kɛnɛ riet 19. Kä Ji̱ Rom cio̱k 10 riet in 9 kɛnɛ riet in 10iɛn. Cɛ wänɛ kä riet in 9diɛn. Kɛ ɣöö mi wiaa jɛ lar kɛ thokdun ɛn ɣöö Yecu ɛ Kuäär, kä ŋääth yɛn ɛ kɛ rɛy lɔaacdun ɛn ɣöö ci Kuoth ɛ jiëc li̱th, bia kään. Riet 10. Kɛ ɣöö muɔckɛ raan cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ŋa̱th lɔaacdɛ, kä ram mi lat ŋa̱thdɛ kɛ thokdɛ bɛ kään. Mi jiɔc ɣöö ka̱nä cikɛ kööt ti deri go̱r i̱ bi ka̱n kul jek. Ɛ latdu kɛ jɛ ɛn min ci jek i̱ thuɔ̱k kä Kritho. Ɛmɛ nhiam mi ciɛ ŋa̱c ɛnɔmɔ ɛ ciɛ lat kɛ thokdu bi päl dueeri cu te wanɔ kä bi Kuoth ji̱ cu ka̱m tëkdɛ. Ɛn tëë Kuɔth ɛŋu? Ɛ ciaŋ cuŋni Kuɔth. Ɛn ciaŋ cuŋni Kuɔth ɛmɔ bɛ kulɛ wä jiɛɛn, bɛ kulɛ bä tekɛ lätkɛ. Lät tëë ji̱n go̱o̱ri ti, lät tëë ji̱n go̱o̱ri ti ti cɔɔl i̱ kɛ kööti cɔal kɛ kɛ kuay yiëëkä. Kä ɛn ɣöö bi yiëë jek kɔn raan ŋäthni Kuäär ni Yecu. Yɔ mi cɛ Kuäär ni Yecu ŋäth bɛ päl dueeri jek, mi cɛ päl dueeri jek bɛ tëë Kuɔth kulɛ jek. Ɛn tëë Kuɔth ɛ jɛn bi yiëë Kuɔth kulɛ wä te thi̱n. Ɛn tëë ɛn yiëë Kuɔth bɛ ji̱ kulɛ wä moc kɛ kuay ti cɔal i̱ kuay Kuɔth kiɛ kuay yiëëkä. Kɛn kuay yiëëkä ɛ kɛn kual wä cɔl tɔ i̱ cieŋ cuŋni. Ti ji̱n kulɛ go̱o̱r ti mi jiɔc ɣöö mi keni Yecu kɔn ŋäth thil i̱ lät cuŋni. Mi kani kɔn pal dueerku thil i̱ lät cuŋni. Mi keni tëë Kuɔth kɔn ka̱n kä tëë Kuɔth ɛŋu? Te Kuɔth ɛ ciaŋ cuŋni Kuɔth. Kɛ ŋäc yɛ Kuoth ɛŋä, Kuoth ɛ Yiëë kä rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛn ciaŋ cuŋni Kuɔth ɛmɛ ɛ jɛn ɛ kuɛ lar cak ni raan kɛ cätdɛ. Ɛn te Kuɔth ɛmɛ ɛ jɛn kul jäl kɛ Yiëë Kuɔth, ɛn Yiëë Kuɔth. Mi ciɛ jek bi kul ben yi kul ɛ moc kɛ cieŋ ti cɔal i̱ cieŋ cuŋni. Jɛn ku ruac Kuɔth lɛ lar kä Ɛpɛthɛth cio̱k 2. Ɛpɛthɛth cio̱k 2, riet 8 kɛnɛ riet 9 cɛ wänɛ. Kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth ca yɛ kän kɛ ŋa̱th. Kä mɛmɛ ciɛ lät yɛn ɛ muc kä Kuoth. Ciɛ luɔl lätnikun a thil ram mi liak rɔ. You see? Mi jiɔ yo, ji̱n mɛ ci Kuoth ŋäthɛ, ji̱n mɛ ca nyɔk kɛ da̱pɛ, ɛ ji̱n mi ci kään, ci Kuoth ji̱ ka̱m ka̱n. Bi kulɛ wä jiɛɛn, bi ku lät ti la lät känä kulɛ wä la̱t. Ɛ jɛn ɛn ni ɛ la ruac Kuɔth ɛ di ɛ, ram ci ben rɛy Kuɔth ɛ ram ca nyɔk kɛ da̱p. Ala gat mi dap kɛ jɛ, dap kɛ jɛ la raan, dap jɛ kɛ cuŋ raan ɛ diaal. Duŋni ɣöö kɛn cuŋ raan ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔ̱ckɛ. Cikɛ bum. Dap kɛ jɛ kɛ ciötdɛ kɛɛl, dap kɛ jɛ kɛ tetdɛ kɛɛl, dap kɛ jɛ kɛ thokdɛ kɛɛl, dap kɛ jɛ kɛ wumdɛ kɛɛl, dap kɛ jɛ kɛ ji̱thdɛ kɛɛl, dap kɛ jɛ kɛ wäŋɛ kɛɛl, dap kɛ jɛ kɛ wi̱cdɛ kɛɛl. Kɛ ti̱ti̱ kɛ cuŋ. Duŋni ɣöö kɛn cuŋ ti kɔ̱ckɛ. Bikɛ kulɛ bä piith. Bikɛ kulɛ bä buɔ̱m. Amäni ka̱n bä mi ci Kuoth ji̱ ka̱m tëkdɛ ɛn tëk Kuɔth bɛ dey kulɛ wä kuir. Ti cɔal i̱ dey känä, ti cɔal i̱ dey, ti cɔal i̱ kuay känä, ti cɔal i̱ dey ɛ jɛn ku ruac Kuɔth kɔn jiök di ɣä ba jiath ŋic kɛ dey kɛ. Ɣöö Kuoth ti tekɛ tëkdɛ. Bi tëkdɛ bɛ kulɛ bä tekɛ dey tëkä Kuɔth. Mɛ ji̱n kän ji̱ mëë la tiak guɔ̱mɛ. A cäŋ ni ji̱n mɛn ji̱n pal imɛ i̱ go̱o̱ri ni ka̱n. Ka̱n ɛ duŋ nɛɛni ti ca pal, ɛ duŋ nɛɛni ti ca kän. Mëë ni ruac mëë ni ji̱ mëë kam example. Example nhiam. Yecu mëë li̱wɛ tëëkɛ cuɛ da̱ŋ rɛw ti li̱w kɛ jɛ kɛɛl. Mi jɔc ɣöödi ɛmɔ wä jiathɔ ɛ ni pek duut ran ɛmɔ näk raan. Duŋni ɣöö mëë ci ram kɛl kuɔn Yecu wä ŋäth wä jiath. Ɛn cäŋ i̱ cua ram mi cu ka̱n jek. Thilɛ muc ti jɛ thöp. Thilɛ kɔn pɛrɛ ti juɔc cɛ juɔc. Thilɛ ruac Kuɔth mi cɛ naŋ raar. Thilɛ nɛy ti cɛ pal kɛ kui̱diɛn. Thilɛ la̱t mi cɛ la̱t. A cäŋ ni buny bä ka̱n a buny. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö cɛ Yecu ŋäth. Kä jɛn duɔ̱ɔ̱p in jiäk ɛ ka̱n. Ci Yecu jiök ɛn walɛ. Bi kɔn wä cäŋ kɛɛl cäŋ kuäärädä. Ɛn nɛmɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in jiäk kɔn ɛ ka̱n. Example rɛwdɛ. Kuäär ni Yecu la jɛ a lar ni ciaŋ, ni ciaŋ rɛy rietnikɛ. Ɛn ɣöö di bëë kɛ go̱r kɛnɛ ka̱n nɛɛni ti ci bath. Mi jiök ɣöö kä naath cikɛ bath. Bɛ kɛ go̱r mɔ cɛ kɛ jek ɔ bɛ kɛ kän. Jɛn ɛ kulɛ tuɔɔk. Mëë Yecu mëë cɛ wä nhial, mëë ci Yiëë Gɔaa rɔ mëë cɛ ben. Mëë ci Peter mëë cɛ ruac. Ci ruac Kuɔth a lar. Kä Lat Ja̱a̱ŋni ciök 2. Lat Ja̱a̱ŋni ciök 2. Mëë nɛ guic. Kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ ba ji̱ kulɛ luäk kɛ ɣöö biɛ ŋa̱c a ka̱n ɛ ji̱n i̱ go̱o̱ri mɛ. Ɛ mi ca kul ka̱m ji̱. Kä mäni li̱eŋdɛ bɛ thia̱k kä ji̱ kɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ciɛ duundu. Ciɛ la̱tdu, ciɛ pɛldu. Duundɛ ɣöö mi ci ben thi̱n kä ciɛ jek i̱ thuɔ̱k bɛ yi bɛ moc kɛ lät. Kä Lat Diaŋ ni cio̱k 2, riet 38. Täämɛ mëë ci naath ruac ɛmɛ liŋ, cu lo̱ckiɛn ŋɛp kä cukɛ Pi̱tɛr kɛnɛ yaak tin kɔ̱kiɛn thiec i̱, dämaari, kɔn bakɛ ŋu la̱t? Kä cu Pi̱tɛr ɛ luɔckɛ, rietdɛ rɔ kä dueerkun, kä ramɔ kä yɛn diaal lakɛ kɛ ciöt Yecu Kritho, kɛ ɣöö ba dueerkun päl, kä bia muc yieekä min gɔaa ɛ rɛl rɔ jek. Kɛ thok Pi̱tɛr ɛn cäŋ ëë cua nɛy ti 300 cua kɛ mat rɛy bunä ala naath ti ca kän. Kä jɛn ku ruac Kuɔth kɛn lat ni ciaŋ kä Lat Ja̱a̱ŋni ɛn ɣöö di mi ci ja̱a̱ŋ mi ci kɛ mat la ka dhietkɛ kɛ naath ti ca kän. Naath wakä kän wi̱ni kä kul kual aman rɔ. Ɣöö kɛ naath nikɛ cäŋ ci Yecu jek i̱ kuäär tëëkädu. Ɛn cäŋ ɛmɔ bi ka̱n bi Yecu jek. Mi ci ka̱n jek bi yiëë bi Yecu jek. Mi ci yiëë jek, ɛn yiëë bɛ kul bä tɛk kɛ kuaykɛ ti cɔal i̱ kuay yiëëkä, tin la lät, tin gɔw, tin kuc ciaŋ Kuothä la nyoth kä raan. Ɛn ɛmɛ jɛ la ka̱n. Ji̱n ci la pal kɛ ɣöö go̱o̱r ni jɛ bi cu pal kɛ ɣöö ɛ duŋdu. Bi cu pal ce̱tkɛ pal in pal kɛ di̱t 24 kɛnɛ ley 40 in tëk. Ruac Kuɔth ɛ lar kä Nyuuth cio̱k 5 kɛ 10 kɛnɛ cäŋ la lar kɛ jɛ i̱ mi rɛl gɔɔydɛ rɔ, mi rɛl gɔɔydɛ rɔ, mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Bi jiɔ yo̱o̱ kɛ 10 kɛnɛ cäŋ pal kɛ Kuoth ciɛ ɣöö tëëkɛ ka̱n mi go̱o̱rkɛ. Ɣöö ɛ jɛn ciaŋ kuäärä Kuɔth. Ɣöö jɛn ciaŋ in cäŋ kɛ naath diaal ti la ji̱ dhɔaar Kuɔth. Kä jɛ riet mi ci ben rɛy Kuɔth ɛ jɛn ku Yecu jɛ lɛ lar. Kä riet in ci Jɔ̱ɔ̱n Gospel la cio̱k 1 riet 12. Nɛy diaal ëë ca jɛ nhɔk kä ca ciötdɛ ŋäth cua kä moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö bakɛ cɔl i̱di, bakɛ cɔl i̱ gaat Kuɔth. Mi jiɔ yo̱o̱ nikɛ cäŋ in ci Yecu ŋäth. Ɛ ciɛ jek i̱ kuäär tëëkdu ɛn cäŋ ɛmɔ ca dueerku päl ɛn cäŋ ɛmɔ. Ba dueerku päl ɛn cäŋ ɛmɔ. Bi tëë Kuɔth cu jek kä ɛn cäŋ ɛmɔ ba i̱ cu kɔn ala gat Kuɔth. Ɛn ɛmɛ jɛ la ka̱n. Mi jɔɔc ɣöö mi ti mɛn dämɛ mi ci Yecu jek i̱ thok ɛ kuäär tëëkädu ti rɛy känä. Ti rɛy känä. Bi lät ti la lät känä. Bikɛ kulɛ bä jɔɔc rɛy tëëkädu kɛ ɣöö ti kɛ yiëë kɛ ɣöö ciɛ dee lar. I̱ bä lät cuŋni bä kɛ la̱t i̱ tëëkɛ kuay ti go̱o̱rä ti dee lɔc Kuɔth luäŋ kɛ tëth kä thil i̱ yiëë ŋɔaarä rɔ. Kä jɛn ku Yecu naath jiök i̱di ɣä duɔ̱p ciɛwä. Mäthnikä duɔ̱p mi la lar kɛ yɛ ciɛw ciɛ ciɛwdɛ. Kɛ kui̱ lät in ti latkɛ. Nɔ. Ciɛw kɛ ɛn wi̱c ɣɔw ɛmɛ thilɛ ɣɔw duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi jiäkɛ Kuoth gɛr Yecu ɛn ram mi ci Yecu lo̱k. Cɛ bi kään. Ko ka̱n ram min jiäk jiäk ɛ jɛ jiäk jiäk kɛ Yecu. Jɛn kuɛ lar ɛ ɣän duɔ̱ɔ̱p, ɛ ɣän thuɔ̱k, kä ɛ ɣän tëk. Ɛn ram mi wi̱cɛ ni wä kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn gɛr Yecu. Cɛ wä wään. Kä ci dit bä ci dit jɔwdɛ bi liŋ. Ɛ ram. Kui̱c mɔ kuäär mal a puɔth kɔn. Ɛn thi̱r ni mɔ banɛ ŋoth thi̱n kɛ ni̱n ŋuan. Kɛ ciöt Yecu kuäär mi di̱i̱t. Amen.